Arogopur ajak arogi aten aser yimyu nung aliba arogopur department ajaki asen arogopurtem danga Yisu Khrista temeim salem lemsatepang ta süba iba ji asenok den iba temeim salemji lemsatepa tepela o idakji asenok den lemsatepa anena. Tanü October 1, alima ajunga nung, tantsü tambu senior citizen nem tetushi agüja, aküm agüja, amungba anogo. Atangji special anogo aika dang lir. Aser item rongnungjia senior citizen ta asüba nem aküm agütsütsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji tao nung yangi senior citizen nung atener tekülem daki aita lir, koinaka lir, aser kidang nungi koinaka iba tekülem nung tendaki, nenok ajak dangi Senior Citizen Day tepela salem abener, Tsüngremi nenok ajak moatsütsü, tao nung iba ta sendakba sarasadem tajung kar agitsü, asen arogo asoshia sarasadem tajung kar agia aotsü. Asenoki temulung lapoka ken ka tentsü, ken sanaba 154. Hymn number 154. 154, ken sanaba 154. Kidang tekülem nungi atenertem ya ken kakaji lapoker külemi terabang koda ajungtsü. Anungji ana nung lir ken kakaji bener arung, aser iba tenla kidang atemba den külemi iba ken nung shilem agia tenerabang asenok ajak temoatsü asütsü. Ken sanaba 154. Asenoki mener dang iba ken ya atentsü. Temulung timtema alitang, tepela mungutetang, taküm len khuret shisa pulu nung, Yisui bilemtsür ama. Hau ni metet pai bilemtsür, kü tejashi pai metet. Anogo talang nung amang, tulu nung pai ni bilemteter. Kü lenmang nung amang alitang, teratatetsü punung. Amang akümi sangwa nem bangdang, Yisui bilemtsür ama. Hau ni metet pai bilemtsür, kü tejashi pai metet. Anogo talang nung amang, tulu nung pai ni bilemteter. Ni tatidang makok alitang, jashi süngzük mangudang. kü tejashi pai metet. Anogo talang nung amang, tulu nung pai ni bilemteter. Tokong asemji anogo tokong asem. Ni tatidang makoka lidang, jashi süngzük mangudang, amang tepeyong nüktzü ayimdang, Yisui bilemtsür ama. Hau ni metet pai bilemtsür, kü tejashi pai metet. Anogo talang nung amang, tulu nung pai ni bilemteter. Nisung karbo, nibo, tejashi kodanga majurudang, küm tenzüker September tashi lia arudang, kodanga mejashidang, oda tepela, tepela kisang asa ta asüba kar lir mali. Taka sayudang ajung. Shinga mali. Ni pastor ba ya nir, oda joktena tezü danger nung, jashir nung aji. Jashidang, tim atemdang, amang nung, memenshangteti, nüksa yimba achiru asüng. Iba amala tia balala achirudang, Tsüngrem tao jagi Yisui na ni aneptsür, süngzüktsür, pai nüksa idoktsür. Küm tenzüker ita tuko, pa taochi madong yamaji anir arur külen ita terbuba, tanü mezüng anogo, pai taochi tulu agütsü nung arung, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba nung külemi, senior citizen ta ajaba nung tentettsüsa, koika lir, arungma, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanü sentong tajung agiogo, saka ajakbo yangji maden, asen arogo nung, ni amanger, kibong 206 nung, senior citizen nung aitsüsa alibabo lir, aser yangji malia ta asüngua 323 kabo iba nungji tena lir. Tsüngrem taochi ajanga, küm 65 sür temako asenokbo ano aji, yangji na ni tentettsüsa asübaji koda jangratemtsü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Yisu marui lirabang, taruba küm senior citizen day nungji, yamaji arishi tajung nung metettsü, tenüngsang agütsü taochi meshidi. Tsüngremi kümzüka aruba, kechisarena aja tenüngsang agütsüdi. Pai aneptsüba, pai seneptsüba, pai nüksa idoktsüba, pai taochi agütsüba süi tenüngsang agütsüdi. Külemi tenüngsang agüja sarasademdi. Oh, hallelujah, praise the Lord. Tiang Lord, takosang Tsüngrem. Amang tulu nung nüktzü ayimdang, Yisui bilemtsür ama. Hallelujah. Amang tejashi timtem balala, khuret balala, aser tenük kentsü balala jurdang, O temeranger takosang Tsüngremi, onok nem taochi temeim tulu agüja. Oba anogoshia, nai onok kümzüka anidang, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Tematiba tajung sang Tsüngrem, küm tenzüker ita tuko, ne taochi mano kümzüka arur. Tao nung ita terbuba, mezüng October aonung yamai pelashisa, ne tenüngsanga kuinangka, na külemdaki arudaktsüogo, aser iba tekülem nung tendaki, Oba onoki nenem tenüngsang tetushi ajak agütsür. O tematiba Tsüngrem, tanü senior citizen anogo tulu nung, share nungsa taküm tajung nung metetdaktsüogo, Oba ne tenüng kanga dang asanger. Ne taochi temeim tulu agi, onok kuinaka kümzüka, iba anogo ngudaktsüogo, na mari lirabang. O tajungsang Tsüngrem, taruba küm, iba senior citizen anogo tulu nung, onok ajaki ngutettsüsa nai taochi temeim agüjang. Kibuba Tsüngrem, tao nung ne chirtem kuinangka, iba tekülem kidangi arudaktsüogo. Aser iba tekülem kidang tentetdaktsüdaki, ne tenüng asanger. Mapang tatsüka Kibuba, onok ne tenüng jema aodang, O Tanela Temeshi na onok dangi arung, onok ajak moajang ta sarasademer. Ya teti Oba nai mulungba ama sang. Amen. Asenoki ano telok sarasadem. Anaben asemengka agitsü. Tan ita nung ya, tanga program tilateri ta südi, onang itemji aika dang lir saka item rongnung, tongtibangsa saditsü kibong asem lir. October 14 nung, tenur Lanu Singit, asen youth pastor, aser pa tetongji Yashi Chubala Imsong, tena saditsü. October 21 nung, Kümsangmela Ozüküm asen arogo, Zangsem asen arogo, youth, aser tia senep Sanglir Mulungimsen, ya ardang nung alir, tena saditsü. October 28 nung, Sentilong Ozüküm SDO Civil, aser Dr. Sentirenla Changkiri, tena saditsü. Revival sentong arokütsür October 7 nungi 9 tashi lir, aser Sunday School tatidang October 16 nung lir, aser yamalaji sentong balala balala aika dang lir. Item ajak asoshi, aser item rongnunga saditsübur kuinangka lir, item asoshi, Tsüngrem taochi jazüka sarasademtsü, külemi sarasademdi. O Kibuba tajungsang Tsüngrem, ne temeim taochi yimli bilem tulu ajak asoshi, ne tenüng kanga dang asanger, kodaker taochi temeim yimli bilem tulu agi, ne arogo nem nai maongka tulu agütsür asenok. Oba lanur tajung jenti takümba sadi kuli agia aotsü tenzüka aodang, Kibuba ne tenüng asanger. October 14 nü, O tenur Lanu Singit aser Yashi Chubala tena saditsü. October 21 nung, Kümsangmela aser tia senep tena saditsü. Aser October 28 nung, Sentilong SDO aser Oba Dr. Sentirenla tena saditsü. Oba iba anogo mapang ajakji ne ken nung benanga agütsür. Tetemjen anogo südajang, tsüngsangbong ne ken nung lir, alima yimya, momotem ajak ne ken nung ali nung. O Kibuba, temoatsü anguba anogo asütsü, ne nem benanga agütsür, sadi anogo temoatsü anogo südajang, na melena, ne tenzükeri, item minister asütsü nai melang. O Kibuba tajungsang Tsüngrem, ano koba sentong sa ne naka lir, Sunday school examination kümtatem sentong, aser yamaji Kibuba, arokütsür, tetsürtem, asen tashi sentong tulu, Oba itemja ne ken nung benanga agütsür, kodaker taochi temeim tulu agi, O Kibuba sentongtem ajak mada na tanüker sa nai aniang. Iba ita ya, minute, second, ghonta, hopta, aser anogotem ajakji, na ajungba nung, ne temoatsüsa anitsü, ne nem benanga agüja sarasademer, item ajak mada teti Oba, ne sentsüwangshi asoshi sang. Amen. Ano asenoki, shirangertem atema sarasademtsü. Asen arogo nung tantsü tambur züktaka alir, aser yarikureter, aser yamala timtem, balala ki tonger alir, nisung 55 shi lir. Aser item rongnung, oda shiranger ta asütsüsa, mapang ajak nung asenoki bilemteta sarasademaji, parnok nisung 37 lir. Aser item rongnungji ano, ni kanga dang meima bilembaji, aya sangur tajung, saka parnok khuret tashidak mental problem agi tonga aliba parnok nisung 10 lir. Anepdangshia item timtemertem atema tenüng teshia sarasademtsür. Ni amanger, Tsüngremi itemtemji taochi magütsü malitsü. Paralyze alirtem lir. Aser tanü old age, sorry, iba senior citizen nung arua atenertemji küm 65 ser temaji parnok pai ka rongnungji nisung 79 arua tena liasü. Kanga pela bilemogo. Tanüngbatem ajak asoshiji asenoki sarasademtsütsü nangdaker. Item rongnung asükalokter timtima aliba ajanga marutetertem aika dang lir. Item tenüng ajungaji ni taonung mashir. Saka asenoki item timtibapur ajunga atemaji sarasademtsütsü. Tsüngrem taochi meshia sarasademtsü. Külemi sarasademdi. O Kibuba, tiyanglur takosen Tsüngrem, tao nunga maneni onok longjemer ne dang sarasademer. Süngkuben arogo nung, Oba timtima alibapur aika dang lir. O temeranger takosen Tsüngremi, tantsü tambur asükalokter alirtemji, paralyzer alirtemji, tenaka kimongoi alirtemji, aser rokmarer alirtemji, tetsüng indoker aliba, aser tenarong agi mangashiba, aika parnok shirnoksa lir. Oba parnok ajak asoshi onoki bilemteter. Aya sangur health tajung saka parnok tokolok mental problem adoker kuinang ka lir. Item ajak asoshi Kibubai taneptsü taochi agütsütsü. Oba ne dang taochi temeim meshia sarasademer. Yisu yimli bilema, yimli bilema, Oba item timtibapur shia dang nai kongshiang. Lanurtem taji Oba nai kongshia taneptsü agüjang. Kodaker yimli bilem taochi tulu agüjang ta Yisu ne nem benanga agüja sarasademer. Na alima nung alidang, nai koda aneptsü, koda jungtsü, temenen talemba koda salatsü, tashidak tapu ajak nai koda aneptsü, tsüngtsüker nüboker nai koda aneptsü, narongjaker nai koda aneptsü. O Kibuba, tasür shiarudaktsüba Yisui, ne taochi teka jagi, parnok shiadak koshia, timla tasen ka agüjang. Yisu teka nung benanga agütsür, ya jamada teti Oba nai mulungba ama sang. Amen. Nagalima asoshi, asenoki sarasademtsü. Tang ya, asen lima, tesüngmangtsü, ali tulung nung, volcano adoktsü asoshi, mi jangrua külemlemba amai. Nagalima asoshi, tang ya mi jangruba mapang ka lir. Tia makarabang, asenok ya, süngyanglu külemeri arua amokbangtsü. Tanü ama asüba, tia ya, asenoki menungra bilemtsü. Israel nungertem dang, nenoki atemba kentu tenang ta ashidang, Babylon tebok dak oa agi, parnoki, onoki tebok dak koda ser ken atentsü. Parnok kongki süngdong nung idaka yur külen parnoki ajep, Benjamin, ya wi, na, onoki, onok tatemba kongki süngdong nung idaka yur külen, onoki ajep ta atemba do. Atu odang masü, tia makarabang, asenok tamangba iba jenjang nung dang orabang, asen lima, tang public leaders tem, parnoki anir süngyanglu külemtsü, item dak agüdaktsü, asenok item dak sülen jaotsü, sen sülen aor asünungji, power sülen aor asünungji, item dakji asenok agüdaktsü, iba mapangji anasa lir. Achika, tanabuba nung, Nagalima nüchiso asoshi bushia aruba, yamai tajunger ama, tajunger ama, ta odang aor, Tsüngremi mulungrabang, iba ya settlement ka agütsütettsü Tsüngrem tsüna tamakoktsü mali. Anungji asen Nagalima kümzüktsü, Yihova Tsüngrem, takoksa Nazareth nunger Yisu, Tanela Temeshi tashi akaba Tsüngrem dak asenok jenokdi. Külemi sarasademdi. O Kibuba, tiyanglur takoksa Tsüngrem, ne temeim taochi yimli bilem tulu, na ozü Nagalim ngur madak tena lir. Anungji Kibuba onoki ne tenüng asanger. Nagalima Khrista asoshi, Nagalima süngyanglu külemer mayo masü. O Kibuba, Nebuchadnezzar, nai chuba meden nungi anizük süra, Belshazzar nai atsüdok süra, Ahab chuba yamaji nai atsüdok süra, O Babilon yimli tuluba nai laodaktsü süra, O tematiba tamanger Tsüngrem, Persia yimlia nai laodaktsü süra, Greek yimlia nai laodaktsü süra, O Roman yimlia nai laodaktsü süra, O India lima nung sayanglu külemeri, tashi maki, ne chirtem yamai, merenshia arishikangshia, aser yamaji, Oba, ne mapa minyaktepa nokdangba, iba ya anema, ne teka süngdaktsü, nai onok kümzüktsü, Oba ne dang sarasademer. Naga lima nung, iba tashi jagi anokshidang, Tsüngrem na ozü tekümzükba Tsüngrem asünung, onoki ne dang sarasademer. O, noknü bener, pom bener onoki raratsü mako. Saka Kibuba ajung pom dang nungi tesashiba, ne tashi anji lir. Mi noklang ben agi tesashiba, mi agi merongdaktsüba Tsüngrem, iba Tsüngrem onoki amanger asünung. Ozü Naga nunger nem, Oba iba tekümzükba taochi jagajang. Naga lima Khrista asoshi ako, Oba nai kümzüka yong. Ozü lenir to nai iba tangatetba agüjang. Ano Kibuba, ozü Naga nunger küm neter junga, yamai ne Jisu asoshi rara arur. Oba onoki na nema inyakba jenti dang lir, saka nai onok dang taochi sayong. Ozü Naga nunger Oba, tia tajungba kati bener arutsüsü, onoki ne dak amanga, taochi mishia ne nem benanga agütsür. Item ajak mada teti Oba, nai mulungba ama sang. Amen. Ano maneni asenoki tang ya, ni odang züngdang nung, kü mulungjangi aruba, asen arogo nungi, tenüngtemjibo meshili mapang kümzüktsü atema, saka pastor trok, tangalengwa inyakdaki, aser pastor women par asem lir, teaching missionary yamai parnok trok lir, aser arogo nung secretary inyaker ana lir, aser missionary oa aliba par asem lir, aser ano yamaji theology tezüngdak student 13 lir, aser tang arogo nung telidak theology zünger parnok nisung 30 lir, aser itaji full time workers trok, semester trok, aser ministry balala nung inyakertem züngdanga oraba 223, aser itaji full time workers 10, aser itaji dang building committee nung nisung tenet, aser ano arogotsür choir ta taser ka lir to, idak to 35. Tang item ajakji züngdanga oraba asen arogo nung tilala nung sodaka akaba pur kecha sani 292. Ta yamalaji lir 300 majung. Ta asünung, Songkuben arogo nung sodaka tenzüka aliba purtemji reprangdanga orabang, item kibong ajungaji, aser item taküm ajungaji, asen menshiba taküm asütsü nangdaker, tanela agi sünga aliba takümtem asütsü nangdaker, aser arogoji taküm lia anitsü nangdaker. Anungji ni pastor bai anir, ozü kibongi anir, koi nangka lir, ni asen nüshijang, onok asen nüshijang, ta shitsü, item ajak asoshi sarasademtsütsü, prokshia oa tenzüka alirtem, aser ano yamalaji laishirtem, shirnok tezüngdak lir, item ajak atema sarasademtsü. Külemi sarasademdi. O Kibuba, tianglur takosang Tsüngrem, maneni tao nunga onoki ne tenüngsanga, kodaker taochi temeim yimli bilem meshia sarasademer. Oba ne arogo nung, onok full time workers ozü 10, aser part time workers 222, ano arogotsü choir 35, building committee nung tenet, onok ajaki 300 jungta. O temeranger takosang Tsüngrem, nai onok nem ne taochi temeim tulu agütsütsü. Oba ni aser ozü kibong anir, asen nüshijang, tasen kümjang, onok kibong taküm ajak, tasen kümjang, onok nem ne taochi agüjang. Kibuba kodaker taochi temeim agüjang. Asüka maotsü, temenen meyong masü, Yisu onok ne meyong asünung, ne nem benanga agütsüdang, kodaker taochi temeim, onok den tenang, nai onok aniang, nai onok kümzükang, onok nem ne temeim agüjang ta, Oba ne dang sarasademer. Shirnok kibong, tenzükba tenzükla, ministry balala nung, sodaka lir, onok ajak nem tangatetba agüjang, onok tsüratajang, onok chiptajang, onok asen nüshijang, onok nem ne tanela tasen meküplojang, onok tanela nung moshia kümdakjang, aser Songkuben arogo, onoki ne tsüngda nasüba ama, missionary arogo, revival arogo, tanela agi sünga aliba arogo, O Kibuba, ne arogo asütsü, nai onok maneni kümzüka, nai onok maneni moajang, ne chirtem ajanem ne taochi agüjang. Yisu tenüng nung benanga agütsür, item ajak madak teti Oba na dang kibur sang. Amen. Tao nung, ni Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü, aser ibaji, Tenüngsang Ken 90 tokong 10 nung, asenoki teti azüngba, Tenüngsang Ken 90 tokong 10 nung, ozü arishi anogo, tenem sür metsü, mesüra arishiaka küm 40 anüsü ang. Yongjia parnok arishiji, oda timtem aser tejashi ang. Kechiaser aji yaka temer aser onok yima aor. Nisungtemi bilemer, oda talangka alitsü amai, tongtibangsa tashi ka nang, aya sangur sa tashi ka, kibong lanu sa, chinurtem mesüa ta, item chibang nubang mapa nung, oda alimaji asen meyong amai, asen teti alitsü amai bilema asüba, tanü joko tain küma ta arudang, küm 65 nung ayaoka ta aodang, ai atu ya, ya masü ja, ya alima ya na, oda bilemba amai masü ja, asen meyong masü ja ya, aja ya toktsüra oja ja ya, ya ken atema dang aja ya, tanü alidang, ni kü generation, kechi koda yanglutsür, ni alinü, ni kechi koma, nisungji, ozü chinurtemji, mesüra, ni aliba tesem nungji koda liteter, ta asüba tongtibang ashi, koika bendener, koika yatener, koika yanglur ta asüba tongtibang masü ta. Temulungjang nung iba indang aiben bilemer. Tenüngsang Ken züluri, arishi talangka aliyonga, 40 anüsü dang alijako de. Ajisür oda melekai, itemji yima oa adoktsü, tangzüngla ama küma aotsü. Sümomo adokba reken to, kaken, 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 kaken ta jaktema lur, oda kecha meli jaktemba ama, meimchir arishi anogotem ya, kaken, kaken. Ano kotok shaji, chapter kaka, anogo kaka, indoka, indoka aor, kenü na ni tazüngla akümtsü, aser iba mapang nungji, tanü asenoki kechi inyaker, koma bilemer, ta asübaji tongtibang asünungji, ni iba indang ojang ka lemsaner. Ibri tapu 9 tokong 27 nung, aji oda nisung ajak tatembang anogo ka arutsü. Men are appointed to die. Nisungji asütsü atema alimai aru. Iba atemaji pa shim, iba atemaji yok. Aser külen, ibaji tatembang masü, saka after that, the judgment. Aji sür külen, obinama ta shia lir. Item indang bilemdanga aodangji, Lipok tapu 3 tokong 19 nung, teti asenoki azüngba do, na ali agi yanglu, alisa küma aotsü, ali dangi sa meyiptsü, ta ashiba do. Meimchir taküm ya tao nung asenok koika yangi mena lir, aser iba Tsüngrem o jembida shirnok dena lir, asenok ajak ya kenü yamaji tatembang ka akümtsü, saka aji sür külen o benangba ajurutsü. Ali dangi meyiptsü, ali shi yabo, saka Tsüngremi apoktsüba. Teni nung tangu apoktsüba, pa tanela pa mesükba, tangula apoktsübaji, pa dangi sa aotsü, aser ibaji o benangba tsüngdang oa nokdaktsü. Temeim adi nua sa den nurtsürtem. Anungji tanü, na ni, senior citizen nung atena ta asübaji jangratemtsü ka lir. Nisung aika, na, nisung aika ano jungi, küm 23 majungdang, 45 majungdang, tesasatsüka, alima nungi pilaba aika dang, asenoki ngua arudagi. Tanüba WhatsApp ka nung, ayir jano küm 85 ka, yamala, yamala temeimtsüka samar mangur, Dimapur nung, aser temeket nung, nisung yamaji, pua bener aor, ta asüba item ajak to asenoki ngua arogo. Tanü iba osang ashia kü mulungjang nung, aya, ayir jano temeimtsüka ya he. Aji oda nisungbur jagi, pua bener ao asünungbo, tsürabur ja kodaka, jashitsü, ta temulung nung kanga dang, iba atemaji kanga dang shisadanga liasü. Ibala mesükbaji, oda ajibo asenoki, yamaji ta meteta iba naji jembir saka, ne taküm kü taküm indang, asenoki serious a meshisadangrabang, asenok taküm aliba ya worth living. Jenjang ka aliba asenoki melitettsü. Anungji kodang koinü kechi koma alir, yasüda masütsüsa, lemisüda masütsüsa, mangsa senütsüsa, yamaji mesürabang, arung Tsüngrem tenüngsanga, ano kosha, arishi ano kechi süktanga, Tsüngremi kü nem kümbai kaji moatsüogo, nia kümbai kaji, kümbai kaji ta. Tongtibangsa senior citizen tem oda aliba yimya agi leper küma nung noktaka akar, aika dang lir nung koda. Anungji iba mapa nungji, Tsüngremi ajaba mapa nung, kodaki aotsü renemtsübaji, ibaji tongtibang. Ni yashi, nisung ka den, küm 80 tema, nisung ka den jembidang, ni pa den jembibaji, na yamala, yamala, yamala tajung aika jangratemtsü, jinur tajung aika. Yamaji na, yamaji, yamaji jangratemtsü aika. Saka na tang asenok kodaki aotsü renema lir mali ta asüdang, kanga dang ra ta asü, ni renema lir ta pai meshitet. Kanga sasa bilem. Saka nai yamai dang asütsü ta aser pa dang lema, lema, lema. Tsüngrem o kar ashidang, hao ni, ni kanga dang temoatsü nguogo, nüktsü alua, ni Yisu ajurutsü, ni renemtsü ta yamaji jembi liasü, kanga dang pela liasü. September ita nung, kibok semi aodang, ibala tia mesükba aika dang ajurugo. Saka ano aikati, ni renema lir, Yisu dangi aotsü, kodaki aotsü, ni renema lir ta, kü dang tasü ita ashidang, idangji kanga dang pela bilemba nisunga aika ajurugo, koda jangratemtsü. Anungji asenok na senior citizen tem, taonung yangi aita lirtem, aser ano kidang nungi aikati, taonung iba tekülem nung tendar asünungji, kodaki aotsübaji, na aser ni asoshi, Tsüngremi maongka agüja, alangzüka tokja lirko, arung pela shisa, Tsüngrem tenüngsanga, kechi bilemtsü aka, Tsüngrem tenüngsanga lidi, kodaki aotsü renemdi, ta ni iba na shiner. Küm 70ji, mesüra 80ji, alitsü ta Laishiba nung shia alibaji, ajiser külenbo asütsü ta masü. Saka meimchir yimya agi küm 70 aser 80 ta ajungdangji joko, tanem tanemi tashi ajemer. Agi dang meteta aliba to tanem tanemi ama ama aor. Bilema aliba temtoa mebilembi akümer. Jangra aliba temtoa mejangrai akümer. Inyaka aliba to meinyakteter aser meinyaktsüsa akümer. Tanem tanemi nisung nem agüja aliba tashi ajak to, tokolok ajak to, shisatsü ajak to, mamshitettsüsa akümer. Anungji ibaji remzüka, remzüka aotsü. Iba indangji Tsüngremi agütsüba tashi, atura tashi itemji tanem tanemi ajema aotsü, iba indangji yangi asenoki angateter. Aser itemji metongdaktsü raksatsütsü asoshi temeneni arishiba, ano Tenüngsang kaket nungji sa shia lir, Tenüngsang 55 tokong 23 nung, arishi tesadang ka malitsü, ne nem agütsü akaba arishiji tesadang ka melijungi sama adoktsü temeneni kanglai yoka adoktsü. Tanü ibala nisung aika dang ajurudaki, asen arogo nunga nungja, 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 saka temeimtsü ka, jajemba mazüktet, liba liru mazüktet, temenen nungi temelo mepiyip, oda tesasatsüka, arishi agüja akaba tesadanga meli, leper bushiba asenoki aika ngua arudaki. Item purtem rongnung asenok manentsü, kechiaser mojingi molungmi kangla jagi anioktsü, yoktsü asoshi arishir. Saka ano Tenüngsang Ken nungji, yamaji liaka Tenüngsang Ken 30, tokong 5 nungji, yamaji tajiba liaka mapang ka anepdang arutsü. Khrista akartem asoshi, arishi süngdong majisa meliaka, tanur asüdang asang, aya sangur asüdang asang, oda atura tajung dang asang, Khrista akartem asoshi anepdang tesangwa ka arutsü. Tsüngrem chirtem timtem balala ajuruaka anepdang tepela tesangwa ka arutsü. Aser iba atemaji arogo ya taküm alir, asenok tamanger ta asüba ya, iba atemaji Yisu dak amanger. Ne dangi kü dangi iba anepdang tesangwa ka arutsü, asenoki ibaji yongyar. Anungji, Tenüngsang Ken 102:24 nungji, kü arishi matemdang nai bener toni ta Davidi sarasademba angutsü. Asenok meimchir teinyaktsü ajak agi, Tsüngrem nai agüja akaba arishi, na, nai agüja akaba arishiba ya, ano jungi metemtoktsüsa, kü nem taochi agüjang ta, Tsüngrem taochi nung jenoka alitsü, koda jangratemtsü. Tsüngremi temeshir nem agütsür asünungji, Hezekia nemja oda puloktsü ado aji, tasür ashia arutsü ado aji. Anungji asenok nem iba taochiji agütsütsü, Tenüngsang Ken zülur jagi, iba temoatsüji meshitsü indang, yangi züluba asenoki angutsü. Ni tanü tatemsa ojang ka dagi tayongzükba ka shiner. Aser ibaji Tenüngsang Ken 39:5 nungi 6, Tenüngsang Ken 62:9, Tenüngsang Ken 90:5 nungi 6, aser Tenüngsang Ken 103:15 nung. Arishi ya akaka dang mesük. Arishi ta asüba ya o sarasatemtsü, iba ya aika dang mesük, iba ya tangula ka dang mesük, iba ya aküm ka dang mesük, iba ya südaker tsüksen dang mesük, iba ya tzümetsüng ka mesük, iba ya dream, pongmang ka dang mesük ta item ajak indangji shia lir. Tenüngsang Ken zülur jagi na arishi ya ibala mesükako, Tsüngrem dang arishi meshia, pai agütsüba arishiji shitak lia, taküm jenjang, Tsüngremi agütsüba taküm jenjangji liteter külen, pa dangi aotsü renemtsü nüngdakaja, ta ibaji tayongzükba agütsü. Tanü yangi, aya sangurtem asang, tashikartem asang, Tsüngrem taochi nung, na kenü senior citizen nungji tentettsüsa, Tsüngrem dang taochi meshiang, na senior citizen nung atendang, ner jala jabaso, olive süngdong ama, chinela shizü ama, kümer lia, ani senzüka, Tsüngrem tenüngsanga, tepela agi, tebang sünga, Tsüngrem tenüngsang ken atenba manen teti tenüngsang agüja alitsüsa, nai iba anogo adongtsü, ni iba anogo adongtsü, arungba, Tsüngrem dang iba taochiji meshia lidi, ta ni tanü iba Tsüngrem o agi ayongzüker. Iba senior citizen anogo ya, atamata anogo masü. Na, ni, itemji ajurua, temoatsü manung, Tsüngremi mulungba süra, tanü aya sangurtem, jala nula tajung atur külen, yamaji jangratema, item anogotem adongtsü. Tang shirnok, iba arishi jagi tonga lir, ano Tsüngremi taochi tulu agütsütsü. Kangla nungi atsütepa rongnung, na ni tener, Tsüngrem tenüngsanga alitsü, asenok ajaki merangdi. Iba temoatsüji meshia sarasademtsü. Saka asenoki ano ken ka adentsü. Ken zünaba 168, hymn number 168. Pai anir, pai anir ashi, tangar shinga ya manir, Yisui dang anir. Ken zünaba 368, 368. Asenok ajak külemi, noktaker adentsü, noktaker lia, Tsüngrem dang koba sharo iba taochi meshia sarasadema iba tekülem adentsü. Külemi noktaker tendi. Pai ni anir koda moa, o koda tersesene o, kechi inyaker kong lir, Tsüngrem teti dang ni anir. o ajanga, onok koba ayongzükogo, yamaji onok taküm, na mulungra alitsü onok nem ne taochi agüjang. Na külemdangi onok sensa lidi, asenoka tulu nung, pela shisa na külemdaki arutsü, kodaker taochi onok ajak nem agüjang. Yisu tenüngsang ita majang benanga agütsür, item ajak madak teti Oba, nai mulungba masang. Amen. Tsüngremi ajak moajang.